Na mi amukela eka Tsonga Rap loko ni cheka ti-update ta Tsonga Rap guys vhiki leri a ti ri ku vuyeni too much too much Mthimbani wa ha ku drop-a e beef track to Xiphola yi vitaniwa Nyamisoro se lexi ti ni ti vutisaka xona before ku huma track leriwani ra Nyamisoro a ku ri na a ku ri na announcement yo ku ta huma beef track leyi vitaniwaka mafurha ya gezi mara hi dlhine hi nga hi nga yi kumangi track liya ya mafurha ma ya mafurha ma gezi sweswiwani hi nyikiwe track leyi vitaniwaka yini Nyamisoro kusuka eka Mthimbani. Hi ta va hi kha hi cheka guys ku ri i va mani lava nga beef-iwa ka track leyiwani ni yi yingiserini so ni lava ku at least hi yingise hinkwenu hi analyze hi vona ku ri track leyiwani ku beef-iwe mani va bufiwe njhani va beef-iwe hi yini va beef-iwe hi swa personal or va beef-iwe hi swi swa music na mo ni yi tlanga ke mo ni yi tlanga ende guys before ni yi tlanga ni rivala swin'wana ni ta make sure ku ri yini lava va nga beef-iwa already se va respond-ini ka Facebook n'wina mi va folowaku already se ma mi ma swi tiva va respond-ini lava nga beef-iwa ka Facebook ni vula exi a ni la ku vula na un'wana ku na ye u respond-ini mara ni ta make sure ku ri yini ni mi humesela everything lahawani mi ta swi vona ku ri lava nga respond-a va respond-e va ku yini ku ya mahlweni so mo ni vhela ni tlanga track leyiwani without ku waste nkarhi hi ku nghoma liya or leyiwani Nyamisoro by Mthimbani. U nga ni vita Nyamisoro a yi vula ku leswaku languta ni prefer hi xoho xidumbu ni famba na mikwembu homeboy va ni pfulela platform ku ta kota ku swi tirhisa kahle ku swo swi tika huma ti-lyrics ti-lyrics ta wehe xikwamula mazenge tsonga rap na complexion. Ende guys phe Mthimbani ni a ni nga ri sure mina ku ri beef leyiwani wa ha ta yi respond-a Mthimbani loko ni cheka Mthimbani sweswiwani ni nga ku yini a ku ri munhu loyi a famba ngopfu kereke guys a ni ta ku yini dyonya se mina ni ku Mthimbani se dyi hanya xikereke a dya ha endli leswiya swa beef yini yini a ni ku dyi ta tshika leswiya swo loko dyi beef-a dyi tikisela so mo ni yi tlanga ku ya mahlweni hi ta va hi kha hi yingisela swin'we kwalano. Hlamusi this is natural we don't need your shit hambi to hela tinghoma ku sala we loko na ba xitsitsitsi ni nga Guys beef ya ha ya mahlweni ende loko ni cheka ni the way Xiphola Xiphola a respond-isaku xiswona ka Facebook since ku hume track leyi swi tikomba i nga ri na yena u prepare ku yi ri yini na yena u prepare ku humesa beef track sweswiwani so guys mo ni mi tlangela track leyiwani. Hlaya xibukwana xa ntombi ya Mutsonga hambi u tirhisa nkolo luwa nga na king munada u ta tobela swa le hansi minje na ti-giraffe you can see mana vuphilo xi ma rhandzi mapiano xi ku tshikini 4 5 ya wake up bya the small. So guys as ma swi tiva hinkwenu n'wina mi ku nga khale mi kha mi landzelela beef leyiwani ku ri Mana Vuphilo va tshikanini na Xiphola sweswiwani hayi swi ngheneleli ngopfu mara Xiphola u beef-iwe hi swona ka nghoma leyiwani so a hi nge judge ngopfu hina van'wani sweswo hi mhaka ku a swi related ka music mara hi ku beef i beef un'wana na un'wana u beef-a leswi a lavaka hi swona. Eka matric ho volunteer ka love life no success education is the key to condom love life yi nga. Ende hi nga rivali guys ku ri Xiphola dyi tirha ka love life so swa swa live life u beef-a hi swona dyi tirha kona leswi a swo vula ti-condom na hina a hi swi tivi dyi paka ti-condom a hi swi tivi Xiphola ve ri u paka ti-condom a hi swi tivi kwalano. Lavi xikuta because I deliver pizza deliver ndlala ka masini motherfucker mi ta before zo oma nga ku mdodo wa muholi u twa xirhami xa le marabastad mana vafana u nga ti endli swa makhombo loko ni nga ri kona vuphilo xa rila because i meelekela RDP ya weya hisa yi lava tete tifene ene sweswi u nga nyun'hwela so nun'wa hala ndzhaku ni nga receiver xivona xa. Ende ku vula xitiyiso guys xiphola sweswiwani se dyi nyuhelini a ni swi tivi ku dyi nyuherisiwa hi yini kumbe i mali kumbe mali se ya nghena nyana a ni swi tivi mara guys xiphola ku vula ntiyiso se swi dyi nyuhelini guys vonani ku khale a dyi languteka njhani mi tlhela mi vona ku sweswiwani dyi languteka njhani ma swi vona ku se i xidudla damani i ntiyiso lowani beef hi ntiyiso damani. Number 3 for ku busy nga swi kopi motherfucker na swikwembu nga ni vita Nyamsoro ni sweka mori na ku ni khome mati xidumbu. Ende. Ende guys loko Mthimbani dyi ku dyi na swikwembu dyi vula ntiyiso guys Mthimbani dyi na swikwembu no ka ni nga tivi ku why dyi nga thwasangi dyi vangani. Tsonga rap u nga ndzi ta nyamisoro mafurha gezi hlanganisa na timitsu ni beja siku hala ndzhaku u nga ndzi ta nyamisoro ni sweka murhi loko ni khome mati xitumbu se ni kuma Tsonga rap u nga ndzi ta nyamisoro mafurha gezi hlanganisa na timitsu ni beja siku hala ndzhaku loko a wu ri n'wana me a ni ta ku yisa rivonian va byela ku ndzike ni ni va broke no lava mi teka mbyale wa ta wu wini nga level ya mfedzani ya nghwadla master beta u ri comedian a bi tijoke wo va childish ta performa ka baby shower delela king pholicha fene ya harik la u ta kukuta tifishi ana rhoko ya. And guys xisa lexi nga ba beat leyiwani i nga ri xo sungula ku bela Mthimbani no pronounce vito ra xona a ni ri tivi guys mi ta ti hlayela hi n'wexe vito ra xona guys a ni xi tivi na mina no sungula ku xi ku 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 twa track leri xi nga producer hi track leriwani ra Nyamsolo so guys for mina xiyisa lexiwani ya xa producer xa endla beat na na tshemba un'wana na un'wana a nga pfumelelani na mina sweswi hambi ku ri ti-fan ta Xiphola or mani a nga pfumelelana na mina ku ri xiyisa lexiwani beat xa tsavula i nga ri xi ngo chaya yin'wani inani track mara ku nga ri beef mara xa tseleka. Noyi homeboy mheta kusunga njara ni nga rhunga dovani hambi u xuta music video rap mambonyo na ku ti-lyrics ta wena ti vongole like Queen Minaj ku a wu dlayi swi public a kuma socks ya bolo mara award ya wena yo yi nga ti-secret socks Mr Price man. Se lawa ti chingeliwa hi award xiphola hi mhaka ya ti se tshama ni wina award. Vita Mrs Price ku ni ku susa kepisini ni ku vekela phentini ni nga ku practicela mhana vuphilo wo tlhe u ya ka photoshoot a khisa nyimba ko swi mpanyula mhana vuphilo ka WhatsApp xi pfula message xi nga ku reply xi ku verify mina wehe se na yo blue tick. And guys loko Mthimba ni ta vulavula hi blue tick guys Xiphola page ra yena ri se verify-iwa a ri na yona blue tick ende Mthimbani page ra dyona sweswiwani ri na blue tick se na swi twisisa ku why Mthimbani ni beef-a so hi mhaka ya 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 blue tick. Swa wena swi operate loudness loko khipa track link ya kona yi nuha tin fish u nga. And guys Loveness u u kwatisiwe hi line leyi Mthimbani a hetaka ku yi vula ku ri so guys Loveness hi ye wo sungula ku reply nghoma leyiwani ka Facebook ka akhawunti ya yena loko ni nghena ka akhawunti ya yena ni kuma ku yini Loveness hi ye wo sungula ku reply beef before xiphola n'winyi loyi ku before ku ngo yena Loveness hi ye wo sungula ku reply beef leyiwani a ni mi ta swi mi ta ti hlayela hi n'wexe guys leswi yena a nga swi reply mi mi since track leriwani ra ra Nyamsolo ra Mthimbani ri humile 90 percent ya ti-post leti Loveness a nga ti post-a since ku hume track ti vulavula hi track ya Mthimbani ti vula u yena u reply Mthimbani kahle kahle laha u reply Mthimbani kahle kahle se na yena a reply hi nghoma a nga endli swo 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 ta xinyamini a reply hi nghoma yena a ni ali a hi artist ne mara a ni ka huku na xitudio a reply hi nghoma na yena ene u na ti-bra leti nga na ti-studio vo xiphola va na studio ene guys mi nga rivali ku ri Loveness i member ya M_M_P. Eka Nyamsoro ni sweka murhi loko ni khome mati xidumbu se ni kuma Tsonga rap u nga ndzi ta Nyamsoro mafurha gezi hlanganisa na timitsu ni beja siku hala ndzhaku u nga ndzi ta Nyamsoro ni sweka murhi loko ni khome mati xidumbu se ni kuma Tsonga rap u nga ndzi ta Nyamsoro mafurha gezi hlanganisa na timitsu ni beja siku hala ndzhaku u twa mugayo wa masingi swo huma na marhama u hlantswa benz ku ta kota connectiwa Wi-Fi A ri tiphindla mfumo ni nga kambela matomani byela buti reta ta lonca album ka yona a wu gangisa chera henzo xi ku tswana xitititsi ta wu diza ku. And the guys na xo Henzo xi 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 bi post yin'wana after track leyi after ku twa leswi vhele Mthimbani ni nga swi vula ka nghoma xi bi post yin'wana na xona Henzo ivi xi ku he mina ni swi tivi sweswo so a ri ku hi swona kumbe a hi swona a ri Hina van'wani beef ha swi tiva ku ri yi operate njhani ha swi tiva ku sometimes ku vulavuriwa mavunwa ka beef so u nge swi tivi a ri hetsi. Xi na tattoo ya pitbull tihunyi ta tshinya vantshwa wa ndzi tluli fame loveness is dya ti-royalties ta wena masingi fakele ik. Mara vo murhepa line liya yo liveness xi dya ti-royalties ta wena ne a mi fanele mi yi tekela ngopfu nhlokweni hi mhaka line liya i beef mara yi na mongo nyana ma swi twisisa hi mhaka yini a ni ma swi tiva sweswi loko u ri na manager ti-royalties tin'wana ti ya ka manager u kuma ku ho kuma 30 percent ya ti-royalties ta music wa wena so dama loko a vulavula swona. U right obvious Loveness u dya ti-royalties ta xiphola u ta swi endlisa hi munjhani a ku na ndlela yin'wani Loveness u dya ti-royalties ta xiphola hi mhaka obvious there is no way xiphola a nga va a kha a own ti-royalties ta yena 100% na ala u under M_M_P Misa luya so leri ngo yini obvious a nge own 100% ya ti-royalties ta yena. Bambara ya movha siworu a fakela gear box ka RDP ti-lyrics ta wena ti tlula cosmetic ya vavasati va vutisi va ta byela puffy na foundation hi busy na ku dlaya bitch you know I'm the king a ni teki thyaka prosterical you know I'm the shit u juta feni ya khavela u kekema nga ku mchini wa donki na ti-advice. The guys va ta ku feni ya khavela ku vuriwa mani feni ya khavela guys ku vuriwa biggest fan ya xiphola ku nga Sgonondo ve ri hi yena a nyiketa ku xiphola ti-advice letiya a rhendzi a hina van'wana a hi swi tivi phela. Nhlokoni ya banga u ta cinela mani hi ku mfundhisi yi fambile a wa ha swi tivi ku ri stage u ta clean-ela mani. Yeah. Mfundhisi dyi fambini eyi a hi swi tivi mara swa xigaza ni nge vulavuli hi swona mi swa xigaza hayi a ni swi ngheni ngopfu ni lava ngopfu swa Tsonga rap. Ku byela twanani mfundhisi a ximilelani xi lo scream vito ra producer xi ku salani Nyamsoro ni sweka mori loko ni khome mati xidumbu se ni kuma Tsonga rap u nga ni vita Nyamsoro mafurha gezi hlanganisa na timitsu ni beja sipo hala ndzhaku u nga ni vita Nyamsoro ni sweka mori loko ni khome mati xidumbu se ni kuma Tsonga. And guys Mthimbani dite do di ready guys for ku reply another track ya xiphola leyi a nga ta yi humesa dite a di chuhisiwi swivhesana nyana swa yi two so a redzi xiphola ku u ta humesa ti-verses ta yi two or three a hi swi tivi mara inani Mthimbani guys dite di nge chuhisiwi hi swivhesana swa yi two a redzi guys. U nga ni vita Nyamsoro mafurha gezi hlanganisa na timitsu ni beja siku hala ndzhaku u nga ni vita Nyamsoro. Ah, debate dapa debate. Ah, U nga ni debate vita dapa. Nyamsoro. So guys, hi ku ya hi wena u yi twa njhani nghoma leyiwani? Mina guys hi ku ya hi mina leyiwani beef a yi personal because a ku beef-aniwi hi vatswari na yini na yini ko va swilo leswiwani just swi nga fani njhe. Swin'wanyana ha swi tiva ku ri ka beef i mavunwa guys, beef is just an entertainment or ni nga ku yini or beef vanhu va yi tirhisa ku maketa music wa vona na swi tiva ku van'wani va ta ku he bro u promote beef leswiwani ni swi endlaka guys mina hi ku promote beef leswiwani guys un'wana na un'wana ka music un'wana na un'wana loko wo cheka sweswiwani ku na ku na beef loko u ya ka hip hop i beef u ya ka xigaza i beef sometimes ni le ka gospel sweswiwa ku beef ku bifana ku bifana na ti-gospel artist sweswiwani so ka Tsonga rap swi tsandza yini ku ri ku va na beef. Ende beef yi vi kona khale ka ha ri na vo Zoche vo Mafraga khale vo Scotch khale vo D_J Wiz so beef i khale yi ri kona ka Tsonga rap lero ngo yini yi nge heli sweswi ende mina ni swi nge endli ku yini ni nga vulavuli hi beef ku ri ku yini i swilo leswi nga le ku endlekeni sweswi lero ngo yini na mina ni fanele ni update vanhu lava va nga kotiki ku fikelela yin'wanyana information. So obvious beef na hina swo boha hi vulavula hi yona ka music so ni ta humesa sweswo guys mina ni huma hi track ya Nyamisoro ni ngheni hi yona ni tlhela ni huma hi yona track ya Nyamisoro ah guys U nga ni vita Nyamisoro ni ngheni hi yona Msoro ni fanele ni tlhela ni huma hi yona a yi na ku leswaku va ta ni tiva hi swona xidumbu ni famba na mikwembu homeboy va ni pfulela platform ku ta kota ku swi tirhisa kahle ku swa swi tika huma ti-lyrics ti-lyrics ta wehe xikwamula mazenge Tsonga rap na complexion ya hlambisi this is natural we don't need your shit hambi to hela tinghoma ku sala wehe loko na ba xitsitsitsi ni nga hlaya xibukwana xa ntombi ya Mutsonga hambi u tirhisa nkolo luwa wa na king.